Sizigcine iintliziyo zethu, hleze sithi ngekratshi sizivalele ebusweni bakhe. Mandicele irhamente yonke iguqe ngamadolo. Thixo Bawo wethu osibonisileyo indlela yobomi ngaye uNyana wakho othandiweyo, siyavuma sinentloni ngokuba sithathe kade ukufunda ngaye, asavuma ukumlandela. Wena uthethile wabiza, kodwa thina asisabelanga. Ubuhle bakho ubutshilile, kodwa asibubonanga. Izandla zakho uzolulile kuthi nangabazalwane bethu, saza thina sakucekisa. Samkele iintsikelelo ezinkulu, asabulela, asilufanelanga olo thando lwakho lungaguqukiyo. Siyakubongoza sixolele ngobulula benkonzo yethu, ngokulanda kwethu isiko, ngokuzinonelela kwethu xa sithandazayo, ngokunganyaniseki kwethu nokungakholwa kwethu, ngokuswela kwethu ubudlelane, ngokuthandabuza kwethu xa singqinayo ngoKristu, ngokuzikhohlisa kwethu nokungaziqiqi iindlela zakho. Sixolele ngokuba silichithile ixesha lethu, safeketha ngeziphiwo zethu. Sixolele ngokuba sizithethelele sakuba senze okubi. Mhlawumbi asazifeza iimfanelo zethu. Sixolele ngokuba singavumanga ukoyisa okubi ngokulungileyo nangokuhlehla kwethu ekrusini. Sixolele ngokuba uthando lwakho lufikelele kancinane ngathi kwabanye abantu. Sizithwele ngokulula izixakaniso neentlungu zabanye abantu kuba zingezizo ezethu. Asigwebanga ngentekelelo, sisuke sakhawuleza ukugweba abanye, salubandezela uxolelo. Bawo oyingcwele, izono zethu zizo ezathumela iNkosi yethu emnqamlezweni. Asinamhlaba wokuma phambi kwakho ngaphandle kobukhulu benceba yakho obubonakaliswe ngawo lo mnqamlezo.